Бизге къонакъгъа Тюркден къарачайлы, Къобанланы къарнашыбыз келиб турады. Салых, Салпагъарланы Салых, сен да бир таныт къонагъыбызны. Бизни къарнашыбыз Къобанланы Тевфикни джашы Неджмидин келиб турады Тюркден. Эм биринчи кере Тевфик 2007-чи джыл келгенди Къарачайгъа. Ол сагъатда Къарачайгъа да келгенд, Минги таугъа да, Малкъар джанындан да баргъанд. Андан бери хайт деб 20 джыл кетиб да барады. Андан бери Неджмидин Ючкекен элге, Гитче Къарачайгъа киеу да болгъанды. Джашагъан джери Арпачы Къарачай деб, аллай элде. Эм джууукъ эллери, эм джууукъ шахарлары, биз ангыларча, Токат шахар, Тюркде. Неджмидин, кесинг да бир хапар айт, къалайсыз анда, не этесиз? Энди таб хар не да, шукур Аллахха, джокъду атабыз да, энди элде джашайбыз, элде тууарла, энди къарай айтайым, къарачайлылача тууар тутуб, алай джашайбыз, атабыз джокъ, тигибиз. Бу джанлагъа келсек, бу джанланы джарата, тууарлагъа, ишге, эсини былайлары бизден табыракъ кёрюйюм деб, бир-бир да аллайла сажын этгенлерибиз да болады. Андан сора мында, къалай айтайым, бир джаратмагъан джерчиклерибиз, былай кесекчик орусчагъа кёбюрек айланыб баргъанча тиллери, сёзлери деб, анга аллайла айтабыз кесибиз да. Алайсыз биз да анда тюрк тилге кесекчик къачыра болурбуз тилибизни, анга да аллайла айтабыз. Алайсыз таб да хар не бизде. Мында Къарачай бла анда Къарачайны бир-биринден башхалыгъы кёремисе сен? Ашауда, адетде, джюрюуде. Энди джылла болгъаныны юсю бла бир кесекчик тюрленнген джерчиклерибиз да болур. Алайсыз, иште, къан айныды деб кеси-кесибизге биз да анда сёлешсек, айны айтабыз. Бизде болгъанланы, бизни анда джашай тургъанларыбызны мында кёрсек, ма биздеча, не да биз андача дегенибиз да болады. Алайсыз тюрклюле бла джашаб тургъаныбызгъа, бир-бир аланы ашарыкъларындан, аланы хантларындан бизге къошулгъан, не биз да энди джаратыб этиб тургъанларыбыз да болур, ким биледи. Алай-алай чыкъларыбыз болгъанды, кесекчик сизден тюрлю этге аллай бир ёч болмакъ деген чаба келеди. Этни сизде мында бизден эркинирек ашай болурла. Алайсыз нарзан, компот, аллайлагъа бизден бегирек ёч болурсуз. Биз аллайланы кесекчик да сизден азыракъ ашай болурбуз. Андан башха, билмейме, не айтайым, башхалыкъ да болмаз деген чама. Хычынланы этебиз деб, бир анда алай айтхан эдинг. Хычын, хо, анда бизде къачан да бу таба хычын деб айтханыбыз, ол этилиб тургъанды. Чоюнда джау хычын. Аны да этиб тура эдик. Бизде сизден башха, къалай айтайым, къардош салыб, чоюнда джау хычын этиб тура эдик. Энди бери келиб, кетиб тебрегенибизде ичине этчик салыб, аны да былай гитчерек хычынчыкъла этгенни да юреннгенбиз. Энди аны уа керти джаратыб, энди анда этиб, аны ашаб турабыз. Мындан баргъан эгечибиз юретгенмиди аны? Тюзю бла айтсакъ, хо. А мындан дагъыда джаратыб алгъан джолугъуз бармыды ашны, шорну юсюнде? Мындан алгъаныбыз, энди бизни къартла этни, къой этни, яни бизде да алгъын къойну суюб тута эдик, къой эт ашай эдик, къойну былай чоюнда суугъа къоюб, чоюнда биширген адет бизде да бар эди. Алайсыз сиздеча аны шорпасына тузлукъ этиб, тузлукъ бла ичген адет джокъ эди. Энди шорпа кесине кесекчик ауур тиеди да, адамны былай кёлюне чабыб, аны себебли алай азыракъ иче болурукъ, не да ичмей къоя билир болур эдик. Мындан баргъанла энди ол тузлукъ адетни бизге да юретгенлеринде, энди аны бла биз да джаратыб, кёбюрек шорпа ичиб тебрегенбиз, бизге да ол къошулгъанды сизден. Айран да этиб турамысыз юйде? Хо, айран артыгъы бла да, энди бизни хантда да айран артыкъсыз да хар юйде да болуб турады. Джыл узунуна бизде сизден тюрлюрек бир да компот, сиз бизден кёбюрек аллай эте болурсуз. Бизде айранны къачан да столда айран табдырыб, аны ичиб турабыз. Ана тилде сёлешиуню юсюнден да бир айт, ишде да анда-мында тюрк тилде сёлеше болурсуз, юйде уа кёбюсюне ана тилде сёлешиб турамысыз барыгъыз да, огъесе бир къауумлары тюрк тиллиге кёчгенмиле? Энди тюзю бла кесекчик тюрк тилге айланыб тебрегенбиз, артыкъсыз да бу джаш тёлю кеслери тюрк тилге чабханларыча, бизни да анга чабаргъа зорлайла, къалай айтайым. Алайсыз къартла кеси бизге къалсакъ, бизнича сёлеширге сюебиз. Бизнича сёлешмегенни былай айыпха санайла. Эки къарачайлы бир-бири бла тюрк тилде сёлешсе, ол айыпча болады бизде да. Амма ичине тюрк сёзле кесекчик къошулгъанды. Келе туруп, 20 джылны ичинде не кёресе, не эшитесе, Неджмедин? Не кёресе, не ангылайса, тенглешдирсенг, 20 джыл мыннан ары болгъан бла бусагъатда болгъан тюрк бла къарачайда не зат башха зат ангылайса, бирча тюрлениуле, огъай сиз бир джаннга кетип, биз да бир джаннга бара тургъан, тюрлю-тюрлю не зат ангылайса? Энди келе-кете тургъаныбызда кесекчик алдан тынчыракъ келип кетгенибиз, ол биринчи, ол кертиди. Мындан ары баргъан да кёп, андан бери келген да кёп, автобусла да джюрюй, алгъын самолётла келе, энди автобусла бла да тынчыракъгъа да келип къалабыз. Мындан ары баргъан бизден кесекчик кёбюрек бола болурму? Бизни Тюрклюкде джашагъан къарачайлыланы да бери кёбюрек келирлерине разыйым. Хар ким да джашауунда бир джол болса да бери келип, мындагъы джашауну, ол къартларыны джашагъан джерлерин кёрселе, разыйым. Кесекчик бизникиле артда къала болурла дегенча, ама сизден. Сизникиле бизден игирек джюрюйле, энди алыу-сатыугъа джюрюгенде, солургъа джюрюгенде. Алайсыз бизникиле, энди солургъа, алыу-сатыу болмаса да, бары да келип кетселе, былайланы кёрселе, разыйым. Энди ол айтханыбызча болмайды. Энди ал джыллада ким биледи, иншаллах, мындан кёбюрек да джюрюрюк болурла. Джашау сизде тынчыракъмыды, биздеми тынчыракъды? Хайырны тюшюрюр ючюн кёп сизде ишлерге керек боламыды, мында кёп ишлерге керек боламыды? Энди бизде былай кърал джумушда ишлегенлени джашаулары кесекчигирек тынчыракъды. Биз элде джашагъаныбызгъа, былай кеси къыйыныбыз бла ишлеп джашагъаныбызгъа, мындагъыладан кёбюрек ишлей болурбузму дегенча кёлюме алай келеди. Алайсыз бусагъатда къралда джашау игиди. Энди джарлы дерча джарлы джокъду, хар ким да, шукур, рахат джашаялады. Алайсыз былай къыйыны бла джашагъанла кесекчик кёбюрек ишлей болурла дегенча ма. Неджмедин бла биз танышхан талай джыл да болады. Энди ма кёп болмай, тюбейик деп, Тюркден келирни аллында эки кере тюбеген да этгенбиз, мындан аллында келгенде, бусагъатда да. Бир джумушну юсю бла, Неджмедин кеси айтыр, Аллах айтса, Неджмединни бир танышларыны, джууукъларыны юсю бла. Энди анда Стамбулда мени анамы эгечинден туугъан джууукъларым барды, Чотчаладан, анамыз Чотчаладанды. Ала анда Тюркде чизги фильм дейле, сиздеча айтсакъ мультик. Мультик, аллайла кюрешелле. Мени муратым ол эди, ол джууукъларыма былай къарачай культураны юсю бла, Къарачайда энди адет, намыс, дин, къайдам, быллайларыбызны унутулуп къоймазча, хар неси орнунда барырча, джангы джаш тёлюне да аланы былай бир джандан юрете-юрете барырча, бирге мультикле этсек, мультик сериаллада хар джолунда, къайдам, бизде болгъан таурухланы къоша, бир-бирде биздеги джашагъан джерлерибизни атларыны айта, айтдыра. Буланы да хар кимни эсинде тутарча, джангы джаш тёлюне да аны юсю бла бир азчыкъла юрете-юрете, юреннгенчиклерин унутдурмазча эте турсакъ излейим. Сора бу телефонда оюнла болады. Энди хар кимде да болуп тургъан затчыкъла, энди джангы джаш тёлю аллайсыз да джашамайла. Бир кесек аллай затчыкъла да эталлыкъбыз дейле ала. Аллай оюнланы, ишни да этип, аны ичине да бизден сёзчюкле, бизни адетибизден, къайдам, бизни таурухларыбыздан къоша, была себепли дагъыда джаш тёлюню Кавказ, Къарачай, быллай сёзлени эсинде тутарча, кеси медениетин эсинде тутарча затчыкъла эте турсакъ, былай кеси хар небизни унутуп къоймазгъа тап болур дегенча бир акъылым бар да, неме, сагъыш этгенсем. Биягъында айтханынга кёре, талай мультик этгенсиз. Игитди, игитди, хо. А ол мультикле талайны энди къайда кёрюрге боллукъду? Аны къайсы тилде къараргъа боллукъду? Орус тил, тюрк тил, къарачай тилде? Энди аланы тюрк тилде этелле, тюрк телевизорлада кёргюзелле, бир-бирде ютубда, энди алайдан да къараллыкъ болур, ким биледи. Алайсыз этилгени тюрк тилдеди. Была мында бу Сарин студиода, сиздегиле да къарачай тилге кёчюрюп кюрешелле да. Энди алала быланы бир этип, аланы этген мультиклерин да тюрк тилден къарачайгъа кёчюрюп, мында хар кимге да тынгылатсакъ, эшитдирсек, тап боллукъ дегенча ма. Мен да Нажмидин айтханнга къошарым ол эди. мультиклени сагъатла бла этмеселе да ол жашла. Бизни къарачай жашла, тамадаракъларыбыз, сёз ючюн, онглу адамларыбыз Стамбулда да барды. Нажмедин тюбергесиз деб айланнган, Аллах буюрмагъан, тюбеялмай къалды ансы. Сёз ючюн, аллай онглуракъ къарнашларыбыз, къолларындан келгенле, ачханы алыб тёкмеселе да, бюркмеселе да ачханы, керек адам бла танышдырыб, бунга бир тынгыла, бу мени адамымды, Стамбулда эм уста адамланы бириди быллай жумушда. Не дегенин бир тынгыла, муну жаратырыкъ эсенг а деб, керек адам бла байласа, телефон бла зынгырдатыб, не да тюбешдириб, кофеле да къуйдуруб, бир тынгылагъыз, бир юзле бир сёлешигиз аны бла деб сёлешдирсе, сёз ючюн. Бизни миллетибиз къуру къарачай деген сёзчюк бла айтылыб къалмайын. Сёз ючюн, къуру ёзенлерин алыб къарасакъ да, хар ёзенинде къачан болса да бир уллу къралны ара шахары болуб тургъанды, не да уллу шахары. Сёз ючюн, Къаракент булгъар шахар болгъанды. Къаракент, Хумара, Чууана, Сынты, тюрлю-тюрлю къалала, тюрлю-тюрлю клисала, хар ёзен бир тюрлю бир ариу кёллери, тау кёллери, баргъан суулары, гора суулары. Сёз ючюн, 10 сериясы болгъан бир мультикчик этиб, 7-шер минут болгъан. 10 серия, ол бары да бир-бирине къошсанг, 1 сагъат боллукъду. Сора Тюрк бла Эресейни ортасында кёпюрча боллукъду ол. Тюрк да бу бизни миллетибиз жашайды деб, Эресей да бу бизни жерибизди деб къууаныб, ол да къарачай миллетини юсюнден. Сёз ючюн, Архызмы болады, бир сериячыкъ, 7 минут Архызны юсюнден хапар айтылса, Уллу Къарачаймы болады, Къобан ёзен. Теберди ёзенми болады, Морхму болады, Схауатмы болады, Гитче Къарачайны юсюнден айтылыб болады, Минги тау бла бирге. Тюркле да, сау дуниягъа да сейирди ол. Ол Минги тау деген къайдады, аны тюбюнде жашагъан миллет не затды? 200 000 миллетчик бизге миллет кёрюнюб тургъанлыкъгъа, дуниядан юсюнден хапары болмай тургъан кёб миллет барды. Бизни кёрюрге, кёрселе, хар миллет да къууанырыкъ эди. Не зат кийгенибизни, не зат ашагъаныбызны. Былай сейир миллетлеми барды деб сагъыш этерик эди. Сёз ючюн, ол адамла къуру бизни миллетни юсюнден 1 сагъат этселе да кино, джети серия чыгъады. Ол Тюркге да, башха дуниягъа да сейир боллукъ эди, керек эди деб турама. Андан сора да ма Нажмеддин алай дейди. Ол мени кесимча сагъышымды. А Нажмеддин алай айтады. Дин джанындан да, тил джанындан да, къайдам, башха затланы юсюнден да. Бизни миллетни анда-мында бирчик сагъына да чыкъсала мультикле. Къайдам, бу Къарачайда былай бир зат болгъанды бир кере. Или бу кинону этгенле къарачайлыла. Или бу былайда, ма былай буруннгу Тюркде унутулуб къалгъан, Къарачайда асыралыб тургъан аллай сёз барды, деб ма айтылады. Бизни миллетчик сагъыныла турса, ол къралда эм уста адамла этген затны ичинде, ол мийик даражады да, эм уста адамла этселе, аны сау къралда кёрюнюрча. Ол бизни миллетчикге уллу неме боллукъду деб турабыз биз, хайыр. Ол анда-мында бир сёзчюк сагъыныла тургъаны. Мени сагъышым алайды, къошарым ол эди. Къарт атангы юсюнден да бир сорайым, къайсы джылда кетген мындан, Кавказдан? Энди бизни къартла там тюзю бла айталмасакъ да, 1885-ли джыллада кетген болур деб алай айтабыз. Къудент деб къарт атабыз мындан кетгенди. Мында бир джашы бла бир къызы мында къалыб, юч джашы бла тёрт къызын ары элтген болурму? Анда да Джомала деб, керти аты Меммет болуб, Джомала деб бизде экинчи бир аты да барды да. Джашы болгъанды. Аны джашы Сыддыкъ деб болгъанды, бизни къарт атабыз. Аны джашы Тевфик деб болгъанды. Аны джашы мен болгъанма, Нажметдин. А мында да джууукъларынг къалгъан биле болурса. Энди мында къалгъан, энди Къудентни бир джашы бла бир къызы мында къалады да. Джашындан болгъанла, къызындан болгъанла, энди ала да бизни излерге керекди аланы. Огъай, табыб, къонакъгъа барыб турама. А, билгенсе, тюбейсе. Гит да, гит да. Энди ала да джууукълукъ джюрютюб, алай этиб турабыз. Машалла, машалла. Нажметдин бла бу сагъатда тюбей турмайбыз, дары дери сёлешген эдик. Телефон бла кёб сёлешгенбиз. Тюрлю-тюрлю мессенджерле бла талай кере тюбегенбиз. Сора неме, анда хатда да айтхан этген эдим. Неме, Уллу Къарачайда, ма сёз ючюн, Тюркде къарачайлыла бир кере келиб кетселе да бери Къарачайгъа. Бизни Уллу Къарачай деб ёзенибиз да барды. Къобан ёзен. Ма анда хар тукъумну уллу тукъум болады, гитчечик болады, бек гитче тукъумчукъ болады, тёртеулен болгъан. Хар адамны уллу тукъумну уллу тийреси, гитче тукъумну гитче тийреси барды анда. Алагъа барыб адам сюелиб, Ма бу ташны мени къарт атам салыб къойгъан, ма бу къара сууну къарт атам къазгъанды деб, тёгерекге да къараб, алайгъа барса хар адам, иги сагъыш этсе, былай джукъгъа ашыкъмайын къараса, тукъумланы былай халлерин игирек ангылаб кетерикди деб турама. Мен алай болуучанма. Аллай сагъыш келиучен. Барыб, сёз ючюн, Къобанланы тийреге барыб сюелсем, былай ортасына, тёгерекге къарасам, Къобанланы игирек ангылагъанча болама. Сёз ючюн, Байчораланы тийрелерине барыб сюелсем, бир тюрлю тийреди, бир тюрлю джерде, бир тюрлю сууу, башы, джели бир тюрлю болуб, аланы да бир тюрлю ангылагъанча болама. Халиси хар тукъумну бир тюрлю, мингле бла, джюзле бла джылдан бир джерде джашаб турса, хар тукъум ары-бери тепмейин. Гитче миллетчиклеча ма алай тюрлене баргъанла халилери, бир миллет болуб тураллыкъгъа биз. Сора аны айтханым, мадары болгъан, бери келмейин къалмагъыз. Бир къойну багъасыды, бери да, ары да джол хагъыз. Тюркде къарачайлылагъа айтама. Къайдам, бир иги телефонну багъасыды. Джыйышдырыб туругъуз да бир эки айны, огъесе бир айны хагъыгъызны тёлеб, ары учакъгъа. Бери да келиб, былайда да айланыб ызгъа кетигиз. Аллах айтса, былайда бир ыйыкъ турсагъыз, эки адам да аллыгъызгъа чыгъарыкъды. Игирек билдирсегиз, тёрт-беш адам да аллыгъызгъа чыгъарыкъды. Ары да, бери да элтиб, бир-бири бла танышдырыб, къолларындан келгенча, билимлерине, болумларына кёре сыйлагъан да этиб, къарачайлыла ашырыргъа кюреширикдиле. Мадарларына кёре. Узакъдан къараб турмайын, къыз да бериб, бери. Мындан да къыз алыб, алай бола кетгенден сонг, анда къарнашларыбыз, эгечлерибиз акъыртын-акъыртын тюркле болуб, биз да анда орусла болуб къалабыз. Алай болмаса, бир-бирибизни тутуб, тутхан деб анга айтылады. Барыб, келиб, джарсыугъа да, немеге да, къууанчха да джюрюб тургъаннга анга айтылады. Тутхан деб анга айтылады. Керек кюн табылгъаннга. Тойгъа бараса, ол керек кюн деб анга айтылады. Или келиб джаназыгъа сёлесе. Табылыргъа керекбиз, таныргъа керекбиз, бизни джюрюб тургъа керекбиз. Ма Нажмеддин келиб мында Къобанланы джокълаб, неме этиб айланады. Ызларындан тюшюб, Къобанла, ары джыйылыгъыз бери деб. Вот, Къобанла да къууаныб туралла. Аллах бизге быллай адам буюрду деб. Биз барыбыз да къууаныб турабыз. Сау Къарачай миллет. Барыбыз да танымайбыз. Таныгъанла барыбыз да къууанабыз. Нажмеддин, энди ма бери тенгизни бери джанында, Кавказдан, анангы келини мынданды. Энди узакъ джууукъ джюрютген къыйын бола болур, андан башха иги джаны, неда тапсыз джаны бармыды узакъдан юйленнгенни? Тапсыз джаны болмаз, ала былай татлы къыйынлыкъчыкъла. Алай уллу хатасы болмаз. Энди аны бизге къошханы, энди биз, айтханымча, анда унутула баргъан адетлерибиз, ханнелерибиз. Аны бла джангырды, бизни бери келдиририбизге сылтау болду, айлан да кел, айлан да кел, тап болуп турады да бизге да. Энди аллай затчыкъла, былай адамны кючю джетмеген къыйынлыкъгъа уа тюлдю. Андан бери келсе да, мындан а барса да, аны алай уллу кётюртмесинле кёзлеринде. Тап дегенча бар. Анда къарачайлылагъа да, мында къарачайлылагъа да баргъан келгенни юсюнден сен да бир зат къошсанг керек, Нажми, кесинги сагъышынгы, не зат кёлюнге келеди? Къайдам, таплыкъ бир этесе, сёз ючюн, ма сен бу джоллары къалай барлыкъ эсенг, мен аны тап джолгъа санайма. Джаш адам болса адам, кёз да ача, джолдан миллетлени да, талай къралны да ётюп барса адам, бек уллу хайыр боллукъ деп турама, ол билимине да, къайдам, бир затына да джарар деп турама. Сен да, къайдам, келигиз десе, огъай, джюрюп айланмагъыз десе, бир анда къарачайлылагъа да бери келирча, мында къарачайлылагъа да ары барырча, былай бир зат айтсанг керек эди. Энди автобус бла келдик энди талай бардыкъ ызына да. Айлана-айлана баргъан энди къыйын да тюлдю, барабыз да. Алайсыз келгенлеге, Стамбулгъа, къайдам, тенгиз джагъагъа баргъаныгъыз чакълы, анда къарачай эллеге да келсегиз, бизге къонакъ болсагъыз, хар ким джууугъун излесе, джууугъуна тюбесе, андагъыланы да бери келдирине бир сылтау бла хайыр этерге боллукъ эди. Келген сагъатларыгъызда эллени излеп, эллеге келсегиз, къарыяллыкъбыз, къонакъ эталлыкъбыз сизни. Алай эсегиз, бизге да тап, сизге да тап болур эди дегенча. Мен бир-бирибизни унутуп къоймазгъа, алай тап болурму эди? Аллах разы болсун. Амин, амин. Эсен кёрюшейик.